¿Cómo decirle a tu pareja que ronca sin invocar a un exorcista? Mejor dilo así. Mi querido motosierra bucal en esteroides, hay noches en las que no duermo, no por insomnio emocional, sino porque tu aliento nocturno parece estar poseído por una sinfonía industrial. Tus ronquidos no son simples sonidos, son protestas pulmonares, trompetas del apocalipsis, discursos involuntarios que mi paz escucha en bucle. Y yo te miro con ternura, con paciencia, con un tic nervioso en el párpado izquierdo. ¡Muajajaja! No es que quiera dormir lejos, es que tu respiración, amplificada por la acústica del cansancio, me empuja a considerar mudanzas afectivas, por horas. No te pido silencio eterno, ni que respires con discreción suiza. Solo te suplico una tregua nasal. Porque el amor resiste todo, menos un motor a combustión pegado al oído a las 3:47 am. ¿Podríamos negociar un respiro literal? Atentamente, una víctima colateral de tus pulmones con megáfono. Sígueme y deja de hablar como cavernícola con plan de datos. Comparte si entendiste. ¿Por qué si entendiste? ¿Cierto? Dime.